Bonjour! Aujourd'hui sur Corde à gratter, nous allons voir comment jouer Love Me Tender, un des nombreux cartons planétaires d'Elvis Presley. Les paroles de ce morceau sont créditées Elvis Presley, Vera Mattson, pour des raisons contractuelles. Mais en fait, l'histoire est un petit peu plus compliquée que ça. À l'origine, la musique a été écrite par George Poulton en 1861, époque guerre de sécession. C'était une chanson qui s'appelait Aorali. C'est une chanson qui est restée populaire pendant à peu près un siècle. Et c'est en 1956 que Ken Darby, le mari de Vera Mattson, a écrit de nouvelles paroles pour la bande originale du film Love Me Tender, qui allait être le premier film d'Elvis en tant qu'acteur. Le morceau a été repris par une multitude d'artistes dans à peu près toutes les tonalités imaginables. La version d'Elvis commence par un accord de Ré. Mais si vous le chantez dans cette tonalité, je vous montre ce que ça donne. Love me tender. C'est extrêmement grave. Donc avec ma voix, ça apporte pas des masses. Si vous avez le timbre d'Elvis, tant mieux, mais pour le commun des mortels, il vaut mieux transposer. Donc je vais vous proposer une version là. Love me tender. Comme ça sort un peu plus. Au niveau des doigtés, que vous le commenciez en Ré ou en La, la difficulté est vraiment similaire. C'est un morceau facile, accessible, mais pour autant que vous n'ayez pas de difficulté à placer quelques barrés. Sinon, comme d'habitude, je vous invite à aller faire un petit tour du côté de la chaîne Double Back pour une démonstration complète du morceau. Alors, il y a 9 accords dans ce morceau. Je vous laisse jeter un coup d'œil au diagramme pour les doigtés. Les premiers, bonne nouvelle, les 6 premiers, il n'y a pas de barré. Ça commence par un accord de La. Ensuite, vous avez un accord de La7. Vous avez un accord de Si7. Vous avez du Mi7. Vous avez du Ré. Le suivant est moins connu, c'est un accord de Ré mineur 6, comme ceci. Alors vous allez mettre le majeur ici à la deuxième case de l'accord de Sol et l'index ici à la première case de l'accord de Mi. Ré mineur 6. Ensuite, on commence avec les barrés. À la quatrième case, vous avez un accord de Do septième basse de Sol dièse. Donc vous rajoutez ici les deux petits doigts aux sixième case avec un barré à la quatrième. Ça vous donne ceci. Et la basse, c'est le Sol dièse ici. Après, vous avez un Fa dièse mineur, deuxième case, cette fois-ci le barré. Et vous avez un Fa dièse 7, comme ceci. Alors on peut s'arrêter là, mais moi je propose d'en rajouter encore un Si septième, ici. Parce que juste après le Fa dièse 7, il faut jouer Si septième, comme vous êtes en position ici, il n'y a qu'à déplacer les doigts. C'est plus simple que de revenir ici en position en bas. Mais on peut aussi jouer le Si septième ici en bas, comme vous préférez. Alors l'intro du morceau, ça va être juste 2 mesures de La. Cette mesure de La, c'est la première de la grille d'accords du couplet qu'on va voir tout à l'heure. Les différents éléments techniques qui vont intervenir dans le morceau sont déjà présents dans cette intro, hormis la difficulté des accords barrés. On va jouer tout le morceau au pouce, pour avoir une attaque assez douce. Ça commence avec une basse de La, comme ceci. Ma basse de La, je vais la jouer en butée, c'est-à-dire je vais jouer ma basse de La et mon pouce va venir buter sur la corde de Ré juste après, comme ceci. J'arrête mon pouce sur la basse de Ré juste après. Je joue mon La et j'arrête ici sur la corde de Ré. Après, je vais jouer les 4 cordes aiguës de mon accord de La, comme ceci. Je ne cherche pas à jouer mes notes en même temps le plus vite possible, je vais plutôt dérouler mon accord gentiment. Comme ceci. Après, je vais faire la même chose, mais au lieu de faire une basse de La, je vais faire une basse de Mi, avec la grosse corde. La basse, en butée toujours. Et après, je joue mes 4 cordes aiguës, comme ceci. Et je boucle les deux. Vous avez peut-être remarqué que je fais un petit micmac ici avec mon petit doigt et puis mon pouce. Ce que je cherche à faire, c'est à éviter que mes deux basses sonnent en même temps. Ça sonne un peu brouillon.
Alors c'est facultatif, mais pour éviter ça, ce qu'on peut faire, c'est étouffer la basse de La avec le petit doigt quand on joue la basse de Mi, et étouffer la basse de Mi en l'effleurant avec le pouce quand je vais jouer ma basse de La. Je vous montre juste les basses, ça fait ceci. On va faire ça, mais en jouant les accords en même temps. Alors pour le couplet, on va jouer 2 fois les 4 accords suivants. D'abord La, Si septième, Mi septième et La. Alors le La, on va le jouer comme l'intro. Après Si septième, avec le même principe, donc une basse de Si, les 4 cordes aiguës. Et là, c'est le seul endroit du morceau où on va devoir déplacer un doigt pour changer de basse. Donc mon majeur, ici, je vais passer d'un Si à, sur la grosse corde, même position, le Fa dièse. Et à nouveau, les 4 cordes aiguës. Je vous refais cet accord, ça fait Si. Après, on passe en Mi septième. 2 fois la même basse. Et après, notre La. Et c'est tout. Petite démo. Love me tender, love me sweet, never let me go. You have made my life complete, and I love you so. Pour le refrain, on va avoir une grille de 8 mesures avec des accords sur des demi-mesures. Mais le principe de base, à savoir qu'on a une basse suivie d'un accord, ça reste la même chose. Hein. Ça commence donc avec une demi-mesure de La, donc basse de La, accord de La. Ensuite une demi-mesure de Do dièse 7, basse de Sol dièse. Donc on glisse avec le barré ici à la 4e case, on peut jouer la basse de Sol dièse. Et on a le temps, pendant qu'on joue cette basse de Sol dièse, de placer les 2 doigts ici pour jouer l'accord de Do dièse 7. Ça c'est pratique. Après on descend, barré 2e case pour avoir la basse de Fa dièse. Et on place les doigts pour faire l'accord ici de Fa dièse mineur. Ensuite basse de La, accord de La septième. Basse de Ré, accord de Ré. Basse de Ré, accord de Ré mineur 6. Basse de La, accord de La, c'est toujours la même chose que l'intro. Basse de Mi, accord de La. On refait une basse de La, accord de La. Après, barré ici à la 2e case pour faire une basse de Fa dièse, avec l'accord de Fa dièse 7. Ici, c'est là que j'aime faire mon Si septième après en barré, donc basse de Si, accord de Si septième, basse de Fa dièse, accord de Si septième, basse de Mi, accord de Mi septième, une 2e fois basse de Mi, accord de Mi septième, et pour finir, basse de La, accord de La, basse de Mi, accord de La. Et c'est tout. Une petite démo. Love me tender, love me true, oh, my dreams fulfill, for my darling, I love you, and I always will. Au niveau de la structure, on a donc l'intro, et après on a 3 fois couplet-refrain, et c'est tout. Donc on a déjà vu plus compliqué comme structure, et puis du coup, le tuto est terminé.
J'espère que ça vous a plu et je vous dis à bientôt pour un autre morceau. Allez, bye!